О, ислам, нечестивы твои богословы, каждый сам хочет праведным стать лишь на слове. Все спешат нас призвать в обещании рая, позабыв, рая нет, к аду страха не зная. ХӀинца вай яздинчу видеороликана куьйгаллера молханаш Даджал тобанах бу аьлла, 6-чу февралехь кху шеран яздинчу роликана комментарий яздина Ӏийса цӀе йолуш, накъост, фамили йоккхур яц аса, сан цӀе Ӏийса ю, цуьнан цӀе Ӏийса ю. Цо хаттар даийтина, яздина. Де дика хуьлда, цхьа хаттар дара хьоьга дан. Ахьа вай чачанаш ду бохуш хилча, 70%, вай лелош долу дин нийса ду я дац аьлла дара. Беламе ду ала мегар дара, нагахь санна тӀаьхье кӀоршаме яцахьара, вай тахана дуьйцуш долу къамеле. ТӀаьхье кӀоршаме ю, тӀаьхьа волчу Далла гуш ду, Дала дийцина хаамаш бина а ду. Тахана вай ма а дуьхьал забаре даккха а тарло иза. Ца теша, тӀе ца лаца а тарло хӀума. Кхо хоьттуш дерг-м, шен цхьа соьгара къастам хаза лууш хоьттуш хир ду. Ас цунна цхьа бехк ца буьллу. Хаттар оьшуш хаттар ду, тахана долчу хьолаца дуьхьал, нийса хаттар ду. Ткъа цунна ас жоп луш яздинера, дин бохучу дешан нохчийн маттахь ши кхетам бу. Цхьаъ тӀехуа говр а ю иза, шозлагӀа лелош долу дин ду иза. АллахӀан дин нийсонца а, бакъонца а хила дезаш ду. АллахӀан дашна тӀера галов ца долуш ду хьуна, мел шена кхерам белахь а. Ткъа тӀехуа дин говр, стеган шена луъучу агӀор хьовзаво йиш йолуш, шена луъучу некъа ваха а йиш йолуш ю говр. Оцу шинна къастамца тахана Путин а, Кадыров коьртехь а волуш, Нохчийчохь лелош дерг хӀун дин ду? Ас цуьнга юханехьа хаттар до. Ахьмад некъа дин ду иза, говр а йина хьийзош долу. Я АллахӀан дин ду иза? Шайна кхерам хилча а гал ца бовлуш, харцонна тӀехь ца хӀуьттуш лелош долу. Къастам бар хьоьгахь а, хӀара дешнаш дешначаьрга а ду аьлла ду. Къастам бар хӀора стага а шена тӀехь ду, шен лаамца ду. Хьан а муха дичи а ду, Далла ша кхета ца дичи а, нис ца вичи а, стаг а ду хьуна, нислур вац. Дала аьлла ду, ша мухӀар тоьхнарг нислур вац цхьаьнгге а аьлла. Амма, галдаьлларг галдаьлла ду аьлла, дӀаалар тӀехь ду, Дала тӀедиллина ду. Ткъа вай тахана Нохчийчохь лелош дерг, тахана лелош дерг галдаьлла дин ду. Дуьйцуш куц-м, тӀехула ботт-м чӀогӀа хаза юьйцу цуьнан. Чохь дахкаделла ду, хьажаделла ду вай тахана лелош долу дин, Нохчийчохь лелош долу дин. Дуьнен чохь лелош дерг а ду ала мегар долуш ду, иштта йолу, кхин башхо йолуш дац. Вай Нохчийчохь эхь ца хеташ, къардайна къотӀалгӀа вина, Кадыров хилар-м кхин башхо яц дуьнен чохь. Саудовская Аравияхь тахана куьйгаллехь берш а бу иштта йолу. ТӀетаьӀӀана дин хьоьжуш дууш хоьхкуш ду. Говр йина хоьхкуш ду цара дин. Нохчийчохь санна ду. Ткъа, даджал зама ю хӀара. Мел яц бахахь, мел нах ца тешахь, мел реза бацахь а ду оцу дашана. Дешан маьӀна, Дала къастам бинчу, Дала беллачу маттахь, Ӏарб маттахь, Якъуб тӀаьхьенан маттахь, даджал бохург аьшпаш буьтуш верг, нах Ӏехош верг бохург ду. Кхин доккха кхетам болуш хӀума а дац, нах Ӏехош, аьшпаш буьтуш бохург ду. Ӏехош, аьшпаш буьтуш. И ду-кх даджал боху дешан маьӀна вай матта даьккхича дуьхьал. Ткъа и дош дуьхьал хӀунда даьлла юкъе? Цхьа кхин цӀе тилла а мегар ма дара оцу даджална, дий хьона, шен лаамаш Дала, шен лайшкахула кхечу цӀарца а доуьйтур ма дара и дош, дий хьона, кхечу кепара. Иза къастам бу, билгало ю иза, дий хьона. Билгало. Даджал билгало ю иза. ХӀинца юкъадаьккхина ду, хьалха-м дацара иза, тӀаьхьара заманахь оцу аравера бедуинаша хьадисаш ду бохуш, дукха дополненеш йина, дий хьона. Достоверный хьадис, недостоверный хьадис бохуш ду и хӀуманаш, дий хьона. Цара юкъадаьккхина ду, даджал, дий хьона, хьажа тӀехь кафир аьлла яздина хила дезаш ду аьлла, дий хьона. Кафир. Юха кхечу кепара а дуьйцу, цхьа бӀаьрг цуьнан бахкабелла кемсийн буьртиг санна хир бу, важа бӀаьрг, дий хьона, цхьа дӀабаьлла хир бу боху, я кхечу кепара хир бу боху, дий хьона. Иштта и билгалонаш юьйцу. ТӀаккха кхечу кепара а юьйцу билгалонаш, дий хьона. Маймал санна ваьлла хир ву иза, юьхь ца гуш, тӀехьа хьалхе къаста а ца къаьсташ, дий хьона. Цхьана хьиш хьех чохь, пещера чохь вихкина хир ву бохуш дуьйцу, дий хьона. Иштта, дий хьона, хьегош дуьйцу иза, дий хьона. Ткъа хьажа юккъехь кафир аьлла яздина хир ду боху ку ду. Дукха ширачу заманахь дуьйна стагана реза ца хилча, стаг цхьана хӀуманна тӀехь билгалваьлла хилча, диканна тӀехь билгалваьлла велахь а, я вонна тӀехь билгалваьлла велахь а, дий хьона, олуш дара, и стаг дика стаг ву, оцу хьажа тӀехь яздина ду цуьнан дика хилар, гуш ду цуьнан иза олий. Я вон стаг ву иза, оцу хьажа тӀехь яздина ду цуьнан и дош. Вон стаг ву аьлла, кафир. Дела реза воцуш верг. Олуш дара. Иза аллегори олу цунах оьрсийн маттахь. Кхетош дош, дий хьона. Тера дош, дий хьона. Сибат дош, дий хьона. Хьажа тӀехь яздина ду цуьнан. Гуш ду цо лелош долу гӀуллакх бохург ду-кх, дий хьона. Цо лелош долу, тахана дуьнен чохь долу хьал, цуьнан дег ойла, ерг гуш ю-кх, оцу хьажа тӀехь ю-кх цуьнан яздина, дий хьона, олуш ду. Ткъа хӀинца оцу цхьа кхетам болчо, Дала кхетам беллачо аьлла тера ду, дий хьона, хьажа тӀехь олуш ду, дий хьона, хьажа тӀехь могӀарш хир ду, хьажа тӀехь яздина хир бу, билгалонаш хир ю олуш, дий хьона. Уьш тахана адамашна гуш йолу билгалонаш яц, йозанца яздина. Амма цара лелош долу гӀиллакхашций, гӀуллакхашций гуш ду иза. Дала маликашна-м, дий хьона, муьлххачу кепара а, дий хьона, йоза яздо, яздан ницкъ бегга ву иза, дий хьона. Шен заманахь цхьана паччахьна, дий хьона, пена тӀехь куьг а долуш, ша цхьа куьг а долуш, дий хьона, йоза яздайтина Дала, кхин дегӀ хӀума а доцуш, дий хьона, куьг, ша цхьа куьг, дий хьона. Иштта дукха билгалонаш гойтуш хилла ву Дела, дий хьона, хьалха а, дий хьона, тахана а гойтуш ю цо иза, дий хьона. Массо а кепара, массо а агӀор, дий хьона. Стигалахь мархашца, дитта гӀашца, дий хьона, хӀаваъ мохца, дий хьона, мохк бегорца, доллучу хӀуманца, дий хьона, хуучунна, кхетам болчунна, и мотт хуучунна, дий хьона, Дала кхетам беллачунна гуш ду иза, дий хьона. Ткъа и даджал бохург иштта, дий хьона, цо лелош долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, цуьнан гонахьа долу хьал а, дий хьона, цо деш дерг а, дерриге а, дий хьона, гуш ду цуьнан, хьажа тӀехь дӀаяздина долуш санна, дӀаяздина ду цуьнан бохург ду. Иштта кепара дара иза, дий хьона. Ткъа хӀинца Кадыровс олуш ду-кх оьрсийн цӀарна, кӀирнахха ворхӀ пӀераска ду цуьнан олий, или ворхӀ оршот ду цуьнан, я ворхӀ шуьйта ду цуьнан олий, дий хьона. Иза дош цхьаъ доцуш верг ву иза. КӀирнахха цуьнан масийтта ду и праздник, дий хьона. ХӀокхуьнан а, дий хьона, шен деза-дезачу агӀор керчош ду, Ӏедал ду. ХӀинца вай ладугӀур ду хӀинца тӀаьхьа долчу хӀокхуьнан гӀуллакхашка, кхо дуьйцуш долчуьнца а, дий хьона. Цхьацца наха а, дий хьона, къинхьегамца хьалха дерг, тахана дерг кара а дина, вовшах тоьхна, цхьа йоцу ролик ю. Иштта дукха ду хӀумана Нохчийчохь долу дин, тахана долуш долу. Нохчий дукха даха дина, деха дийцича а, дий хьона, ладогӀа дог ца догӀу тхан дийцарца, дий хьона, роликца, дий хьона. Дукха хьалхе дуьйна белгалбаьхна бу. ТӀаьхьара замана белгалбаьхна бу. Нохчий тоьлла хир бу аьлла а дац иза. Аьрхи а, буьрси а, дий хьона, ла ца дугӀуш, акхарой санна аьлла бийцина а бу, кӀезиг къам ду шен аьлла Дала, дий хьона, бийцина а бу, дий хьона. ТӀаьхьенна да къастош верг АллахӀ ву. Ткъа хӀинца хӀокху Рамошка Кадыров Даджалс дуьйцуш долчуьнга ла а доьгӀна, къастор-кх вай массара а, дий хьона, шен кхета-кхетачу кепара. ХӀун дин ду тахана Нохчийчохь лелош дерг аьлла, дий хьона. Я Ахьмад некъа дин ду и, я АллахӀ некъа дин ду иза. Аса дерг къастор ду-кх вай, дий хьона. Тахана нохчий плен ваха ца веза, кхаьжий сотрудник дӀахаа деза дац. Соьца кхин дац, Дала гӀазот къобал до, тхан вешега аьлла бу, кара ма гӀолахь аьлла. Хьо карахь герз делаш, юкъахь лелаш нах вац, хьо кара воцуш хьан воккхур вац, хьан велча керта витар вац. Хьан оьккхур вац, хьо хьуна айхьа вен везий хаьа, хьо вуьйр вуй хаа деза. Вай бу. Я, эккха йош, аса дона, аьлла, мина вера, со эккха, ялсамане ву, шу оьккхур, шу ялсамане вала. Оьккхур вац, ша-ша иккхинарг дакъаза волуш ву. Уггаре дона, чӀогӀа Ӏаса хир долуш жоьпа ийсина дац. Вала ваха дона, вала ваха, гӀаза юкъе мина велан дона. И бах, хӀу дерг муха дийр хьала? Ялсамане хир ялай? ХӀора ден дуьйцу хьо, телевизор чохь дона, эхкаш ялсамане хир йоцуш хилар дона. Хьо бусалба кешнашка дӀавала мегар доцуш ца хилар дона. Хьо дуьйцу хьо, хӀора ден. Цара дона, моцаза дийцар хьо, моцаза дийцар дуьйра. Ва ас хӀора ден телевизор чохь дешна вахахьан дона. Эккха иза мегаш ца хилар. Иза камикадзе боху дона, керстанах дона, япончо даьккхина дош хилар. Иза цхьа а бусалба нехан ма ца хилар. Бусалба дона, да, Саудовская Аравия дона, официально религия йолу. Бусалба дин дона, массо а дона, цига дӀаоьхуш болу дона. Шиъ иза меттиг йолуш, Макка, Медина йолуш меттиг дона, цигара муфтис дона. ДӀакхайкхина хилар боху. ХӀора дийнахь радио чохь, телевизор чохь, брошюркаш чохь, хӀора дуьненна мел оха дуьйцучарахь, лаца доьгӀахь, Ясирс хьайн хьехам байтина бахьана хьайн. ХӀа? ХӀинца вай дона. Иза нахе шу балхо аьлла аьлча, гой шуна, насильно балхо боху аьлла, арабар бу-кх цхьа нах. Ца боху аса, наоборот дона, вай малоимущий бу бохуш болу нах а церан чохь кегий нах бу боху, балха ца бахалуш. Царна гӀо дан дона, вай тахана балха меттигаш йолччуьра дона, и полк дона, цхьа а тӀом бан йигаш полк яц и дона, цига дона, уьш бахийта, царна гӀуллакх дан, уьш малоимущий болчу дӀабахийта дона, церан зарплата хилийта, церан семья цуьнга кхабийта, аьлла аьлча, малоимущий болчу дӀабахийта дона, церан зарплата хилийта, церан семья цуьнга кхабийта, аьлла аьлча. Глава Чечни потребовал лишать льгот и выплат малоимущие семьи в республике, если их мужчины отказываются идти на военную службу. Об этом Рамзан Кадыров заявил на совещании в Грозном после выступления председателя парламента региона Магомеда Даудова. Тот рассказал о нежелании мужчин из бедных семей записываться бойцами в новый кадыровский полк. По словам Даудова, в Аргуне, который он курирует по поручению Кадырова, малоимущими и остро нуждающимися числятся 412 семей. На них приходится 188 трудоспособных мужчин. Однако только трое согласились пойти служить в новый полк, несмотря на отсутствие другой работы и обещание денежных выплат. Подобная ситуация, по словам Даудова, наблюдается и в других районах. Кадыров в ответ на это назвал отказавшихся тунеядцами и потребовал лишить их всех льгот и выплат, которые предусмотрены для малоимущих семей федеральным законом. «Это не люди и вообще никто», — заявил глава российского региона на видео, которое опубликовал чеченский госканал «Грозный». Надо их полностью исключить из списка малоимущих. Это люди, которые не хотят трудиться. О создании именных подразделений в Чечне стало известно в конце июня. Тогда планировалось сформировать четыре батальона при Министерстве обороны России. Это Север Ахмат, Восток Ахмат, Запад Ахмат и Юг Ахмат. Делахь уьш кӀеззиг бу. ХӀора а дона, мурдехь болчеран шайн тобанаш вовшахтухуш, шайн устазан цӀарах батальонаш кхуллуш дона, ротанаш кхуллуш, отрядаш кхуллуш, кечъян еза дац дона, вайна билгалбан беза. Ткъа вай карабаханчарна дона, дуьйцуш дона, къамелаш дац дона. Ша араваьллахь, лата гӀазотехь вала ле дона. Ша дона гӀазотехь араваьлла, ша дона, ва дуьйцуш вайна ву цхьа а дона. Нам сказали приказ дона. Дерриг сказали приказ дона. Любой стаг добровольно воцуш дац дона. Хьан ваккха цхьаъ шу? Да, дона, добровольно воцуш стаг вига аьлла шу цхьанна. Любой чуьнга дона, добровольно воцуш вига сотрудник вала, мила валахь, дона, вуьгуш вига дона. Иштта бен вигай вай. Суна-м ца гина дона, вигга аьлла, белха а белхаш дона. Ша цӀахь ма вита бохуш дона, цхьаъ бен воцург дона, дӀабоьдуш бохуш, дуьйцуш дац аша суна. Юкъара дӀаваьккхича дона, ма ваьккхича бохуш дона. Суна-м ма ду шу шадерг тӀе а оьхуш дона. Цига ца ваханарг дона, командир, ша Ӏусман, со дийнахь буза, со вуьжучу ма вац дона. Со цхьаъ бен, ца вохуш висина вац, ша цига вахийта бохуш дац дона. Ва дац дона. Ас хьо хӀокхахь везаш ву дона, собар де бохуш хилча дона. Ша цига, ца вохуьйту тӀе моско амал кхачийна дац дона. Шу шадерг а дона, цига дагӀа гӀерташ Ӏаш ма ду вай, шадерг набахти дона. Ша-ша дона, цига вахийта, ша-ша цига хилийта дона. Министр каждый раз дона, ша цига вахийта бохуш дац дона. Ша цига вахийта дона, каждый раз бохуш. Муфти вай дона. ХӀора дийнахь бохуш, муфти дона, дукха валла дац дона, ша цига вахийта бохуш дона. Шен дакъа лаца, я хьо со цӀахь везаш ву, собар де дона. Ша берг Ӏелам нах, мутаӀеламаш, шаьш цига бахийта боху. Дац, хӀобре цхьа а доӀа де, шу хӀинца хан тӀекхача, шу тӀе хан тӀекхача, дон, догӀуьйтур ду шу, дон, шайн кечамаш бе бохуш, дон. Суна гина вац, дон, ас хаьттина стаг, дон. Суна хийла тӀебогӀу гражданский нах, дон, шаьш гӀур дара цига, дац, дон, добровольцы дӀагӀийтахьара. ХӀора добровольцы дӀа а оьхуш нохчий бу, дац, дон. Хьа оьхуш болу добровольцы хӀора кӀирнах, дон, 200 стаг ву, дӀавоьдуш. Цаьрца даим нохчий бу буьйцуш, дон. Даиман нохчий бу цига добровольно буьйцуш, дон. Юха буьйцуш, ши хьан контакт чекхъяьлча, дон. Юха волуш стаг суна гина вац, дон, но да, дон. Цхьа зуда кара йоцург, дон, мохь йоккхуьйту, дон. Зудчун ша хӀун дийцина ца хаьа суна, вай дӀахӀуттуш меттигаш хӀунда дац, дон, цундела, дон. Вай общий ситуация хьаяьккхича, вай Нохчийчохь, Россехь, дон, основной дакъа лоцуш, дон. Вай регионаш, дон, регионашкахь 100 стаг вахийча, шаьш, дон, боккха болх беш Ӏаш бу, дац, дон. Вай через нашу республику, дон, десятки тысяч нах дӀабахийта вай, дац, амда. ТӀемаш бина, дон, шайга, дон, городаш, регионаш цӀанйина, дац. Еш ю, йийр ю Дала мукъ лахь, дац, дон. Алхьамдулиллах, боху вай, дон, что мы имеем возможность участвовать на этом большом джихаде, дац. Алхьамдулиллах. ХӀо йоцуш, шу ца дезачунна шен варан ден неӀалт хуьлийла. Амин. Ахьмад-Хьаьжин некъ ца безачунна шен варан ден неӀалт хуьлийла. Толам санна цӀа дахка Дала пурба лойла шуна, шу хӀора маьждигехь доьхуш ду шуна, хӀора доӀанехь доьхуш ду шуна, шуна тӀера догӀуш сагӀанаш ду шуна, хала дуй хаьа тахана хӀокхахь шийла йо, шу махкара генахь до делахь Дала мукъ лахь, цхьана керста дама нах, толам санна цӀа доьрзур ду шу. Дала дугӀу Дала дойла шу, Дала шу кхиъна шу дай-наной, дай реза хуьлда, Дала сий дойла шу, яхь йолуш кӀентий ду-кх шу, Дала дугӀу Дала дойла. Ахмат сила, Аллаху акбар! Хьан кӀант догӀана, нуьцкъаш вуьгуш вац, тахана и цига ара а ваьлла, лата, лата, дага сан догӀана, лата, ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀана, ара вала лаьаш воцуш верг, Деле доьзна, Делан шана, Дела вахана, цуьнан ийман ла заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю, дац догӀана. Ица тӀехь ара а ваьлла, ица некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀана, зуда, таг, цхьа а башха вац догӀана. Ица некъа тӀехь ара а ваьлла, ица боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀана пачхьалкхе ца яийта. ХӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца гӀотто дуьхьал а ваьлла, лата догӀана, ара вала, дага сан волуш вацахь, цуьнан даг чохь, наса вала ца вахь, цуьнан даг чохь и ара вала дагахь дацахь, Дела вахана вац и вуьзна догӀана, нохчо, дац догӀана. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀана. Цо ша ладогӀа ма деза догӀана. Цо ша-ша ойла е ма еза, куьзган чу а хьаьжна, дац догӀана. Цундела Дала мукъ лахь догӀана. Цо шел хьалха валийтина стаг вац. Паччахьан кӀант вара. Рамзан Ахматовича шел хьалха цхьа а ца валийтина. Шел хьалха цо стаг валийтина меттиг яц цхьаъ. Шу цхьаьна лелла ду? Тхо цхьаьна лелла ду. Шу вай волуш волу паччахь Рамзан Ахматовичца цхьаьна операци дахча, Рамзан Ахматович шел хьалха цхьа а ца валийтар бакъ? اللهم عاف المجاهدين في سبيل الله في أوكرانيا والذين سافروا ويسافرون في أوكرانيا. اللهم عافهم، اللهم انصرهم، اللهم أيدهم. فاتحة. Мне напомнил, как в Чечне во время Второй Чеченской, когда до сих пор вот они шутят про погоду, а тогда в артиллерийском батальоне вот стоят эти установки «Град» и установки «Ураган», а сзади в землянках бойцы, собственно, живут, которых обслуживают. И эти бойцы развлекаются, они делали стенгазеты. И в стенгазете было написано: «Прогноз погоды. В Грозном погода плохая. Утром град, ночью ожидается ураган». Цхьана стаге хаьттина олуш, забаре дийцар дара хьалха догӀана. Шу ийман хӀун ду аьлча, хаьттича, элира боху, тхан ийман бузар ду-кх аьлла догӀана. Бузар, яар. И ду-кх тхан ийман, тхан тешар. Ткъа шу дин хӀун ду аьлча, жоп делира боху, болчу дин бу, болчу кхаьлла бу аьлла догӀана. То есть, долчун дин ду, йолчунна говр ю, тӀехууш, элира боху. Аса кепара тахана долуш долу хьал а догӀана, Нохчийчохь и дукха догӀана. Ийман вузар ду дукха болчу нехан, дукха болчеран тахана ийман вузар ду. Дин йолчунна хахка говр ю, Мерседес, Патроль, кхин ерг а догӀана. Лелочунна дин ду. Ну, дин лелош берш, АллахӀ дин лелош берш кӀезиг бу. На 30% ала мегар долуш догӀана, 30% ала мегар долуш кӀезиг бу дин лелош берш, нийса некъа баха гӀерташ берш догӀана. А говр хохкуш берш на 70% бу. Иштта хьал ду-кх тахана Нохчийчохь дерг. ХӀоранна шен корта а бу, кхетам а бу, къасто. Муха ду хьал? Шайна а хаа йиш ю-кх тахана хӀоранна а, дий хьона. ХӀора хӀума ша-шена жоп лур-кх, хӀун дина ду тахана Нохчийчохь дерг.